Iya. Kenapa nggak ada airnya? Ih, Ais kok belum datang dari tadi? Apa tadi pertama? Apa tadi pertama? Aduh, ini susunya. Juga bisa cari gini. Jalan kaki kan? Kakinya hitam-hitam. Hai, adek, dek. Ismail, Ismail, Ismail siapa kamu? Cium. Cium. Kok nggak ada yang mau cium aku sih? Cium dong. Mbak cium pipi kanan, ada cium pipi kiri. 1, 2, 3. Ya, Dek. Ya.
Itu apa tuh?